Jeszcze raz o moich pniokach. Cięgiem ci mnie bele kaj we szynku roztomajte ludzie sztopują, cięgiem mnie się pytają, jak ci to jest z tymi pniokoma. Bali jedna richtig gryfno dziołcha na szkryfla do mnie bez internet, z czamu ja się podszrajbuja ojgen z pnioków. Bo przeca ino o babach się godo, co wydano to jest majzlino ze gmyrków, albo kosmalino ze sukienników. I ta dziołcha też była tako dociernio, czy jo jest jakisik familio, kiero się pniok mianuje, bo ona razinku po mamulce mogła byłosia powiedzieć i że jest ze pnioków. No ale u mnie to jest blank inakszy i można teroski bych dziebko o tych moich pniokach sam poosprawił. Pnioki, ale blank przodzi to byli pniaki. Trzeba by samo od samego napocznięcia to powiedzieć. Była ci tako wieś Chorzów, kole kiery już we XVI wieku fedrowali mocka rudy szybła, blaju i żelazła. W 1787 roku był taki ksiądz Ludwik Bojarski, który wypokopił, co sam u nas, na takich wzgórzach chorzowskich są srogie pokłady, flice tego wąglo. Erbnucił on nadanie i zbajslowo pierwszo gruba Fürstin Hedwig, którą skorzy przyflostowali do Königsgrube, znaczy się gruby król. Wtoroju zaś wystawił niejaki Friedrich Wilhelm hrabia Reden. Był ci to chłop, który tak naisto sprawił, co sam unos i to niejno we Chorzowie te gruby i werki wyrychtowali. Trzeba se dopowiedzieć, że Chorzów to była ci już srogo wieś między Maciejkowicami, Bytkowym, Dymbym, Zołężym, Świętochlowicami i Hropaczowym. Deczko nie skorzy, bo we 1802 roku startła robota we Nowym Werku, we Königshity, znaczy się we Królewskiej Hucie. Jeszcze tak kole 1798 roku Prusoki lajsli się łoziemności morków ziemi ze górnych Logewnik i 12 ze Chorzowa, żeby tam zrychtować ten nowy werk. Jeszcze za Fryderyka Wilema III mianowali ci to Królewska Huta kole Chorzowa. Czeroski więcej było hajerów na grubach, smelcerzy we werku i trzeba było dla nich zrychtować po mieszkaniu. Stowiali roztomajty, jak to kiejsi go dali, kolonie i zidlungi, we których wszystkie mogli mieszkać. Po pierwszej takiej kolonii Königshity byli jeszcze niskorzy Charlottenhof, Erdmannswil i tak kole 1830 roku napoczli fechtować u hrabiego, który się mianował Henkel von Donesmark, co by lajsnąć jakieś knet 140 morgów świętochlowickiej ziemi na wystawienie takiej kolonii pniaki. Pniaki, bo dopiero niskorzy, kiedy tam napoczli mieszkać nasze, samtejsze Ślązoki, go dali na to pnioki. Ta kolonia zrichtowali w latach 1836-38 na takim leśnym pniokowisku, od którego też się przyjęło miasto gminy. Pośrodek tej gminy, która miała w 1840 roku już 20 chałupów i mieszkało tam 250 ludzi między Teroźnią Opolską a Mariańską. Był ci tak jakoś ich oby przy dzisiejszej ulicy Józefa. Godali też jeszcze na tacołko dziedzina między Mariańską a dzisiejszą Janasa, Gryfnie, chociaż niemiecka, Mittel, Logewniker, Pniaki. I teraz jeszcze większy zajty. Każde miasto, każda gmina, każda dziedzina fyrto ci ta kole jakiejsik fary, kole ich kościoła. Tak też było dawniej. No i przodzi we Królewskiej Hucie wystawili kościół wanielicki świętej Elżbiety, ale też niewiele nie skorzy stoła już nasza Barburka, do której przynależeli wszystkie te osady, które nie skorzy poskładali we jedno miasto. Byli to osada Królewska Huta, kolonia Brzezie, Erdmannswil, Lipiny, Dolne i Wierchnie Hajduki, Wierchnie i Dolne Logewniki, Pniaki, Iniomiarki, Szarlociniec i Świętochlowice. Było ci tego mocka zatela i taki kapelonek radca Paweł Łukaszczyk medikował, co by wystawić jakiś nowy, inszy kościół. Medikował, studierował, a że w 1902 roku lajsnili się od takiego bambra Franciszka Kocury za cołkę 60 000 marek, 2 hektary gruntu do kupy ze 1 hektarem erbniętym od Laura Huckiego Towarzystwa Akcyjnego i napoczli stowiać ten nowy kościół.
Lato i 16 października pizło genau stoło ziemlotkie i wmurowali ten kamień węglany pod ta budowa naszej Józefki. We 1907 roku kościół był już fertig. Na oszczatek trzeba jeszcze dopowiedzieć, że pnioki to nie była dziedzina, jakby byli jakieś ich urzędy, ale było pora cegielny, ja na kleci, lebo panoczka Flaka, kiedy też funnu sam ta naszo pniokowsko panienka i szachta Maria, gruby król, na kiero nasze zawdy go dali maryna. I to by chyba stykło dzisiaj o tych pniokach, a kiedy dobrze pójdzie, to można i więcej dojść o tym i nie uno o pniokach połosprawiać, poklecić i poberać. Eugen z pnioków.